Ich muss an mein Bild trauen, mein Corona-Bild. Ach, wasser. In diesem Fall, I'll be leaping to the defense of the so-called Barbarians. The word Barbarian actually comes from the ancient Greek. Its original meaning was someone whose language you can't understand. A foreigner. You know, like we say, it sounds like Greek. Wasser trinken, ich brauche hier mal heutzutage. Warlwasser? Wo habe ich jetzt denn. Ich mache mir diese Werbung. Werbung. Eben, da war ich da und Werbung. Bei Youtube, hier können wir also, bei...